Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Menurut dalam kitab yang dirumuskan oleh Imam Al-Ghazali, hendaklah kita perhatikan bagi kita yang belum ada jodoh, ada lapan sifat perempuan yang diminta untuk kita selidiki, agar daya tahan itu lebih abadi. Oi, lôn ka lheueh na kumeukawen, teuma ka hana mungken taubah. Nyang na ni inong, didik bék beuna lapan boh sifeuet nyoe bak aneuk geutanyoe. Karena itulah baru disebut sebagai seorang wanita yang akan bisa untuk mencapai tujuan perkawinan sebagaimana yang dikatakan di belakang. Di antara lapan kriteria wanita yang akan dijadikan sebagai teman hidup adalah beugét akhlak, yaitu sangat dianjurkan dan disunatkan tapiléh ureuëng inong nyang gét peurangoe, ya, nyang gét sopan santun, nyang gét akai, nyang gét tabiat. Ya. Sehingga meunyoe sidroe ureuëng inong, tapi geutanyoe beugét cit, bék mita ureuëng inong mantong gét droe teumeukaplat. Ha, si. Ha. Droe teuh akai meukaplat, padahai ureuëng inong mantong gét, pane meuteumé, cit han meuteumé. Nah, kiban ureuëng inong, seupeue tujuan ureuëng inong nyang bagus peurangainya, agar bisa untuk menyelesaikan dan ingin untuk bisa mendukung kita dalam berbuat ibadah. Tidaklah kita masuk bahwa keluarga, anak menjadi penghambat atau membuat kita lalai atau kita tergoda, akibatnya menjadi alasan kita tidak bisa untuk berbuat taat, berbuat ibadah kepada Allah. Ya. Sehingga para ulama, terutama ulama-ulama Arab, saat-saat watée Imam Ghazali karang kitab jameun, nyang abad-abad keulimong jameun, pernah berkata, apa kata mereka? "La tankihu minan nisa'i sittatun." Bék kameunikah sidroe ureuëng inong nyang bak jih na nam boh sifeuet. Sittah, nam boh sifeuet. Ya. Sama dengan aneuk geutanyoe payah tadidik bék na akai nyan nyang nam macam nyan. Apa nam macam? La unanah, wala mananah, ya, wala hananah, wala tankihu hadaqah, wala buraqah. Kon berakah, elok-elok dah nyan. Wala syudaqah. Artinya, jangan kamu kawini perempuan yang bersifat enam perkara tersebut. Pertama, bersifat ananah, nyang sifeuet hana gét. Ya. Apa itu ananah? Yaitu seorang wanita yang banyak sekali keluh kesah. Ya. Dan banyak sekali mengadu-ngadu akan keadaannya, padahal ia selalu untuk mempercantik dan menghias dirinya. Ya, sifat perempuan yang seperti itu sangat menyakitkan hati dan tidak pernah tenang dalam ibadah. Jadi, sifeuet ananah, sidroe ureuëng inong le that curhat. Nyoe hana beutôi, jéh hana beutôi, pajan tabloe pulan, kiban itanyoe pulen, dapu ka reuloh itanyoe, tangen ka hana lé ranté itanyoe, aneuk miet kok brok, aneuk dan kok brok bajée. Jadi, hana apa-apa. Tapi, padahai gobnyan gadôh tieng roh. Usaha tan. Yang ada keluh kesah terus. Geutanyoe susah, geutanyoe beuginoe, geutanyoe begitu. Dan ia terus menghias dirinya. Ya, penampilannya bukan main, tetapi dia selalu keluh kesah, keluh kesah, keluh kesah kepada suami, kepada orang lain, kepada tetangga, kepada teman, siapa saja ketemu. Leubeh-leubeh watée meurumpok ngon yah tuan, ngon ma tuan, abéh-abésan jih keluh kesah. Nyan ureuëng lagée nyan han teunang tanyoe peugah Rasulullah. Teuma hom pikiran tanyoe ék teunang. Tapi geupeugah di Imam Ghazali nyan han teunang. Ureuëng inong nyang galak that keluh kesah hana saba. Ya. Nyoe hana beutôi, jéh hana beutôi, kiban bang, neu rumoh teubiet ôk. Ya. Padahai jika itu pun hana ngon teupeugöt. Iba neu ilée lueng tanyoe kok brok, hi gob kai teumé ni tanyoe mantong lagée misé, lagée misé lapoh. Iban ilée gob kai boh keramik mantong tanyoe ngon gasa ngon seumén gasa. Neu gob kiban ipeugöt pageue lé ngon senglis, itanyoe gadôh ngon beusoe meukarat tapi. Hana pernah eu uyueb. Dam deh taeu watée tameukawen uroe jih, itanyoe bék ilée beusoe hana. Meutrieng tan keu pageue. Inoe kana beusoe. Peureulée, tapi keuluh keusah kana igob ka beusoe kawat. Óh lheueh ka beusoe senglis. Ha. Óh lheueh nyan taneuk khauri ubé ôk sapeue tan itanyoe. Pih tabloe tu dang beuna ata droe, teunyoe beuna ata droe, dapu beuna ata droe, dapu rayeuk beuna tu, tenda-tenda beuna ata droe, bék gadôh tapeugah bak gob tapi. Tajak ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Tu orang keuluh keusah. Gak pernah mau bersyukur dengan apa adanya. Padahal kita belum ada kemampuan ke sana. Ini menjadi beban yang harus kita pikul dan tak pernah tenang dalam ibadah, dan masalahnya tak pernah bisa kita berpikir meunyoe na darah tinggi, siuroe malam lhée goe ék. Pajan tenang darah. Ha, ini masalahnya. Woe kula, keuluh keusah. Jak intat aneuk miet keuluh keusah. Neu lé, peue teumé jih gadôh ngon mihon jih. Igob jak cok donat, donat ibloe kon cilek-cilek, tanyoe donat bak geureubak, igob donat hepa jak bloe. Ho, yue ka binéh, peue na, ka binéh sentral keudeh, ha. Sikrek igob 10 ribée, tanyoe 1000 sikrek, tamé malée keudeh aneuk geutanyoe. Tu keuluh keusah. Tipu dina na göt. Kon ipeuteunang geutanyoe jipeususah. Ini sifeuet ananah. Nyang keudua, hana göt ureuëng inong nyang na sifeuet mananah. Apa sifat mananah? Seorang wanita yang banyak sekali membangkitkan atas suaminya dengan katanya, "Aku perbuat baginya kebajikan terhadap kamu, padahal engkau tak pernah untuk membuat kebaikan kepadaku." Nyan kheun ureuëng inong nyan kon ananah, nyan bananah. Ya. Jadi ureuëng inong nyang sifeuet mananah, tapi keudroe geuthok bajée droe, óh lheueh nyan minyeuk ôk gigok keudeh peuduek, droe sapeue tan peuduli keu lôn. Ya. Sapeue tan bantu lôn. Ilôn troh seupôt kubantu droeneuh. Nanti ingat neuh uroe jih, gohlom tameukawen kon dum na kubi keu droeneuh, padub goe tajép kupi nyang lôn bayeue. Ha, trok bak masalah nyan teuingat. Padub goe jibayeue watée pajoh leuncah ujong blang. Ha. Idong teupeu tan peureumeun. Ha. Teunuwak paléng-paléng martabak neupuwoe. Ha. Sigoe-goe teumpuwoe keudeh na sané-sané, peue na saté-saté tutot. Ha. Jadi nyan ureuëng nyang galak geupeugah droe lé bleuh that jasa keu geutanyoe. Jasa lakoe hana pernah deuh. Ya. Hai kalon teumeukawen ka hana tateupeue. Ha, payah ngieng ureuëng inong nyang model-model lagée nyan nyang geubri meukawen. Galak that. Ha, sabe-sabe nyang teupeue keubaikan gobnyan, keubaikan ureuëng laén nyang bri gobnyan hana deuh. Ya. Sabe-sabe droeneuh lakée sira bak lôn. Ilôn sapeue teuk kulakée uroe nyan boh capli kulakée sineuk hana bi. Padahai cit hana peue ibi gob. Ngon tetangga, itu bisa diukur. Nanti dengan suami kayak gitu juga. Ya. Jadi masalah ka pernah tabantu, watée talakée di tanyoe hana ibi bantu, bék jeuet keu ngomong, bék jeuet keu haba, bék jeuet keu geutanyoe ureuëng nyang meuungkét-ungkét keubaikan ureuëng laén, ureuëng laén hana ibi keubaikan geutanyoe. Nyang keunan nyang geupeugah lé para ulama. Yang paling bagus pada sifat seseorang itu, ia selalu mengingat kebaikan orang. dan ia selalu untuk menghilangkan dan melupakan keburukan orang kepadanya. Termasuk masalah nyan, walaupun nyoe lagée nyan. Nyan geukheun sifeuet nyan adalah hana gét, nyang geupeudat deungon sifeuet mananah. Jadi, nam boh sifeuet kadua. Nyang keulhée sifeuet hananah. Nyang hana gét, yaitu seorang wanita ingin kepada suami yang lain dan ingin pada anak orang lain. Ya. Dan ia tak pernah suka dan tak ingin kepada suaminya dan tak pernah suka kepada anaknya sendiri. Nyan sifeuet lagée nyan pih hana gét. Ma pat ta-uko, ta-eu. Meunyoe adoe droe hana eu, meunyoe adoe gob uko sayang. Meunyoe aduen droe sidroe teupeu-peu jih meupaké. Pih meunyoe ngon ureuëng laén, limiek leumon, halo rasa lom tu. Ha. Ini benar. Nanti juga demikian. Meunyoe ngon geutanyoe, sikrek taseuôt, nam krek jaweueb. Sikrek tapeugah, 20 krek takai jih. Han teuma peugah haba tanyoe. Meunyoe ngon ureuëng laén begitu santun. Meunyoe keu aneuëk droe meuimai eu han. Meunyoe aneuëk gob cukup lagak, cukup seunang, cukup bahagia, cukup gét, ya tu. Aneuëk droe geumeunai keudeh, meuidong, meuidong keudeh nan. Nyan hana gét cit sifeuet nyan. Nyan sifeuet geupeugah di ureuëng Arab, sifeuet hananah. Ingin kepada suami orang. Keu lakoe gob cukup gét peulayanan. Meurumpok lakoe gob barat uroe, masya Allah, cukup leumbut. Leupie até hana tuha peugah padé gob. Oi, tileuek ju peurumoh tantang bah meukawen ngon nyan. Ha. Até meurumpok lakoe droe, ha, hana mau sapeue pih, meupeuduli tan hom keunan. Meunyoe meurumpok ngon gob teuh lagak hi. Meunyoe meurumpok lakoe droe, peuruséh mie breng. Ha. Ai, dan nyang meunoe, ha, meuidong, meuidong nan culak, han tapeuet tan. Meunyoe culak-culak ka itreun bak misé, ka itreun keunan. Meunyoe ngon peurumoh gob, ngon lakoe gob. Ha. 2 jeuem mitieh droe ilée, kana peureulée meurumpok lakoe gob. Nyan jeungui cit kaya. Nyang na, nyang payah didik. Nyang keujih tanyoe bak aneuëk teuh kon ka meuri. Bak aneuëk droe di rumoh ka taturi. Pakon meunyoe ngon adoe droe lagée mie breng droe teupot. Cit meukab saja nyang jeuet tamumpok. Kréng keunoe, kréng keudeh. Pakon meunyoe ngon gob keudeh sang-sang meusuyok bahô. Sang-sang keudeh keucukôp manggok-anggok keudeh. Nyang jeuet. Nyang payah tapeuingat. Kon bék gét ngon gob. Leubeh-leubeh, meunyoe ngon agam laén, cukôp gét peugah haba. Meunyoe ban mumpok ngon aduen droe jih, hana meutatong peugah. Nyan sifeuet nyan geukheun hananah. Hana gét. Nyang keulhée. Nyang keupeuet hadaqah. Nyang geupeugah di ureuëng Arab nyoe. Peue sifeuet hadaqah? Ureuëng inong nyang geukalon sesuatu dan ata nyan that galak geuh sesuatu dan geutuntot bak lakoe beuna laju ata nyan. Peue nyang geukalon peureulée beuna ju geuh nyan. Suatu yang dia lihat, oh, lihat model pakaian, begitu lihat di TV bagian pakaian, nyang galom trok geuwoe lakoe di baru nyan kon kan nyang geupeugah, "Kub lagak, Bang. Bajée model baru ata artis pulan pakai." Nyan pajan tak mita tanyoe ipeugah di awak nyoe bak toko pulan na ilok. Singoh tak eu jeuet, nyan ya teupeu di lam kantong lakoe na péng hana péng. Ha, singoh bang tajak aju. Malam singoh ka jeuet, tak mita péng-péng ilée. Malam singoh tanyong lom. Ha, singoh ka deuh pula laén lom, ata nyan tanyong laén pih lakée lom. Hana pernah jiuko padub suhu ureuëng lakoe jih nyang na keumampuan, hana pernah deuh nyan bak jih. Nyang penting peue nyang ikalon beuna. Nah, apalagi bai eu binéh na aneuëk droe tanyoe. Aneuëk gob ka ipuwoh moto remot. Ha, iji mulai malam sapoe beungoh hana teungeut-teungeut gadôh ipeugah ata nyan bak geutanyoe moto remot, moto remot. Aneuëk gob kiban lagak yah hai, kiban hebat yah hai, kiban seutia yah. Idroeneuh moto remot nak neubloe keu jih. Padahai tanyoe ka tabloe pula laén baroe. Nyan jeuet. Jadi nyan keuban. Nyan geukheun sifeuet hadaqah. Seorang perempuan yang melihat akan tiap-tiap sesuatu, ia ingin dan langsung untuk memberatkan suaminya agar ia membeli sesuatu itu. Musti bloe. Ya. Hanjeuet preh singoh. Poh 12 malam pih ajak ulok kadang-kadang. Jak teuteuek tanyan. Teuma meunyoe ka itôb keudè pun macam na thok-thok keudè gob. Ha. Masalah hana péng, na goe baru teuk baroe. Ya nak cok ju ata baroe na ubé ôt teuk. Nah, singoh sakét pruet hana deungon bloe, peue nan kheun ubat sakét pruet. Nah, keuban. Kemudian nyan nyang keupeuet. Nyang keulimong, buraqah. Ureuëng inong buraqah adalah ureuëng inong na dua makna. Pertama, perempuan itu adalah sepanjang hari hanya melicinkan mukanya dan menghiasi dirinya hingga taeu muka meukilat-kilat keudeh lagée ceureumen. Nyan makna phon. Geukheun ureuëng inong nyang buraqah adalah ureuëng inong nyang sabe-sabe neuk jak u dapu pih boh beudak. Oleh nyan, hana meuteumé pajoh bu tanyoe. Meunyoe poh 5 mulai boh beudak, poh 6 golom lheueh boh beudak, pajan neuk magun. Untuk nyang magun boh beudak kadang-kadang lé. Nah, oleh nyan droe gadôh gobnyan 24 jeuem sabe-sabe cit ngon beudak. Oleh nyan bat muka hana habéh-habéh. Gadôh dia melicinkan mukanya sehingga umpama. Ya, nyang teupeu gobnyan hana urusan laén, urusan hanya untuk, ya, peulicin muka. Makna yang kedua, ia banyak marah. Ya. Orang yang selalu marah terhadap makanan, marah terhadap apa yang dimakan, ya, dan tak mau makan bersama suami, ia mau makan sendiri. Nyan pian juga. Ya, hana göt tabiatnya. Ya. Hingga muka mirah nyan karena beungéh sabe, keu makanan beungéh. Nyan makna geupeugah ureuëng nyang buraqah. Saboh peuneugah ureuëng inong buraqah gadôh untuk geupeulicin muka sabe-sabe. Saboh peuneugah teuk ka meunan nyang geukheun ureuëng inong buraqah nyang geupeugah lé ureuëng Arab nyan bék tatuek keu peurumoh teuh adalah ureuëng inong nyang sabe-sabe mencela makanan dan tak mau makan. Hana nyang mangat meunyoe talakoe bloe. Ya. Peue nyang ipôi lakoe hana paih. Bang, kuti canée neubloe hana meu'oh saoh. Kiban cit nyang meu'oh. Ha, nyang kiblat ibloe jih leubeh tepat hana meu'oh lom. Meunyoe tanyoe bloe ka masam. Ibloe keudroe masen. Ha, hana paih peugah. Pajoh sidroe nyan. Ha, ata geutanyoe bloe hana beutôi. Jadi, mencela makanan dan ia marah-marah selalu dan tak mau untuk kumpul-kumpul makan bersama dengan suami, ia ingin untuk terus menyendiri. Nah. Kemudian merasa bahwa gobnyan hana pernah terpuaskan dengan peue nyang geubloe di lakoe. Dan merasa hanseb. Nyan nyang keulimong. Nyang terakhir sifeuet sadaqah, syadaqah, bukan sad ngon shin. Yaitu ureuëng inong nyang banyak sekali ngomong. Ya. Banyak sekali ngomong dia. Berbicara terus. Ya. Sikrek tapeugah tanyoe, 10 krek bak jih hana teuma deungoe tanyoe. Ya. Yang banyak bertingkah. Seolah-olah sudah betul sekali apa yang dipikir. Gak sabar, plop, plop, plop. Ah, nyoe pakat, plop, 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 plop. Hana teuma deungoe. Nyan hana göt. Kiban cit deungoe lé curhat lé. Kadang watée göt tadeungoe teuh muphom. Watée tamuphom, oh nyoe hai peugah. Dan ladum aneuëk teuh, abéh buah ijok peugah lé sapeue. Galai peugah ka rikoh. Ha, deungoe lé bék lé pép-pép. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Saidina Ali dalam saboh ungkapan. Apa kata Ali? "Syarrul khisalir rijal khairul khisalin nisa." Ada beberapa perkara sangat buruk itu, ada sifat itu pada laki-laki. Tapi itu sangat bagus bila itu adalah pada perempuan. Na lhée boh sifeuet geupeugah lé Saidina Ali, meunyoe bak ureuëng agam nyan seb brok sifeuet nyan. Hanjeuet na bak geutanyoe agam. Tapi sifeuet nyan seb gét nyoe na bak ureuëng inong. Bak geutanyoe na gét. Ada tiga sifat itu sangat buruk sifat itu bila sifat itu ada pada laki-laki. Nyan bék cok bak geutanyoe lhée macam nyan. Tapi sangat bagus andai kata tiga sifat itu ada pada perempuan. Ya. Apa itu? Al-bukhul, waz-zuhud, wal jubun. Yang pertama kriet, ya. Yang kedua, apa itu, sederhana, yakni, ya, apa itu, memisirkan diri lagi bermegah-megah, merasa dia itu memudahkan dan merasa dirinya itu adalah agak ego dan bermegah-megah. Yang ketiga, jubun, pengecut. Nyang peugah Saidina Ali, sifeuet kriet nyan gét bak ureuëng inong. Tapi, nyan paleng brok sifeuet nyan meunyoe bak ureuëng agam. Nyang keujeuet kriet nyoe bék bak geutanyoe agam, bak ureuëng inong gét. Pakon? Meunyoe ureuëng inong kriet, gobnyan akan hemat terhadap beulanja nyang geumita lakoe. Hemat beutôi. Teuma bék sampoe sika uroe rancana bloe puna keudroe capli mirah siteungoh on, bloe sika uroe gohlom meuteumong. Nyan hana göt cit. Ubé na keudè meukat capli habéh geutamong. Padub capli si on? Ha, si on biasa, 5.000. 4.000 hanjeuet. Ha, peuet teungoh hanjeuet. Hana deh geubloe inan. Ubé na keudè geujak mita yum lé gara-gara si on capli. Nyan hana göt cit kriet lagèe nyan. Ya. Habéh buet, habéh watèe sika uroe sangkira geuwoe, ka lheueh geujak geusok bajèe-bajèe keudeh. Nyoe bak mita, peue geujak treb that. 20 boh keudè kujak, saban yum 5.000 si on capli, habéh buet kubloe cit. Ha, cuba habéh buet bloe cit. Sabab bak ureuëng inong göt nyan. Nyang keujeuet neueu meunyoe geutanyoe meubloe, meuhai bacut cok ju keudeh, hai tak that. Meunyoe inong göt, padub, bék bloe inan. Padub, idéh, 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 ibi 200 kureueng. 200 nyan na perhitungan ureuëng inong. Göt, meunyoe untuk hemat, daripada akibat ureuëng inong hemat, beulanja ureuëng agam, maka akan bisa diatur, kata Imam Ali atau Saidina Ali. Jadi, kata beliau, yang perkara yang pertama adalah kriet. Kikir karena bahwasanya apabila perempuan itu kikir, ia akan terpelihara harta suaminya. Le tinggai péng. Hana siat payah lakée. Nyang paloe kon kriet untuk bloe u dapu, teutapi geusöm keudroe nyan pih hanjeuet. Ya, kan memang ban tajok 2 juta beulanja sibuleuen. Abéh buleuen kiban mantong beulanja, mantong ipat 500 teuk. Ya, nyan nyang göt. Geutuoh hemat tinggai 500. Ya. Tapi meunyoe kriet, tapi gobnyan kriet lagée peurangô tikoh, artinya tajok 2 juta, 10 uroe ka abéh. Padahai hana abéh, ha. Alèh ho geujak söm keudroe. Ha. Teuk teuh-teuh jak, pajoh bakso keudroe. Pane péng, péng kumita keudroe. Geujak taho tang kira na péng. Padahai rupanya ata geusöm. Nyang ladôm ureuëng inong keu meunan, sama-sama mita péng. Nyang peureulée geuteupeue gaji ureuëng agam mantong. Gaji droe geutanyong hanjeuet. Phon teuh gaji droe, droe mita aju droe. Nyang penting droe neungkot, neubloe, dumpeue geubloe, talôn ho kumé, kumé, bèk tanyong-tanyong. Meunyoe talakoe, beumusi, padub ibayeue droe buleuen nyoe. Nyang kriet cit. Nyang kriet lagée nyan hana göt. Peureulée hana transparan. Kriet nyang terbuka bagus. Jadi penghematan. Sabab geutanyoe agam royal. Nah, beudôh ureuëng inong geukendalikan. Nyang keujeuet na göt. Lheueh mita raseuki, ubé na beulanja jok bak ureuëng inong. Na göt. Meunyoe ureuëng inong beutôi-beutôi hemat. Nyan ban. Teuma bèk sampoe cit lheueh jok bak ureuëng inong, sampoe han tajeuet lakée untuk meujieb kupi, pih sabe-sabe tanyoe tajok kupi keurileng ngon. Bayeue hana paih. Hai baroe cok gaji, pane na ukubah rumoh mandum, keumah pake meuhana ukubah mandum. Abéh buet di geutanyoe cap ngeng, sabe-sabe taduek tajangkop. Nyang hana göt cit. Beuna. Peugah, "Ai, nyoe 500.000, nyoe keu jajan ku." Cit kujieb kupi ngon kuat jieb kupi pre sabe, kan kuci teubleue. Pane mungken kujieb kupi teubleue sabe, teubleue sabe. Tiga goe aku bayeue lôn, bayar peugah. Haji. Meunyoe ka kabeh kacok mandum ngon peue keuneuk jak ilée. Bukan kayue ceumeucue ku. Ha, kan meunan peugah. Ha, jadi harus na rasa keterbukaan. Yang kedua, mengapa sifat daripada ego itu bagus? Sifat bermegah-megah itu bagus. Sifat itu merasa bahwa dia itu tak suka untuk berkomunikasi, tak begitu sopan kepada orang lain, tak lemah lembut, tapi agak sedikit nak mau peduli, bagus. Kalau ada sifat yang demikian, maka ia akan terpelihara daripada rasa kecemburuan suami. Hana galak jak peugah haba ngon ureueng laén, sok meunan. Ha. Hanjeuet pih ramah that di ureueng inong geutanyoe lheueh meukawen geutanyoe. Ya, meunyoe ngon geutanyoe han deungon peugah haba ngon laén, keu, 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 keu. Hai, peue ka lheueh na, galak meusiat teuk, mantong nyan hanjeuet. Karena gobnyan sangat lemah lembut. Leubeh gét ureueng inong, bak ureueng agam hana gét lagèe nyan, geutanyoe beuleumah lembut ngon ureueng laén. Meunyoe bak ureueng inong, gét hana lemah lembut. Meunyoe ka jeuet keu lakoe gob. Ya, ngon lakoe beuleumah lembut. Ngon ureueng laén hana payah. Sabab meunyoe teuga that lemah lembut ngon lakoe, abéh buet ipuplueng jih. Ya, sehingga beungéh lakoe. Ya, jadi, nyan nyang keudua geupeugah. Jadi, rasa apa itu, akan zuhu, yaitu, membesarkan diri, bermegah-megah, merasa bahwa dia itu adalah tak peduli orang lain, itu bagus. Geutanyoe hanjeuet sombong meunan. Merasa hebat, geutanyoe hana peduli ureueng laén, bak geutanyoe agam hanjeuet. Ya. Sabab di geutanyoe hana soe nyang cemburu, terkecuali akai droe lagèe nyan nyang galak neumita laén. Ureueng agam, ureueng inong kon, gobnyan hiasan. Meunyoe brat that lemah lembut, membuat orang lain tertarik, macam cara akan digeser geutanyoe dan untuk akan bisa dicari, akhirnya terjadilah kecemburuan. Yang terakhir adalah, kata Ali, jubun, pengecut. Meunyoe ureueng inong na sifeuet pengecut, geusuet, bagus. Hana that geuteubiet. Hana gét bak ureueng inong beuhe that-that. Poh 3 malam sidroe geujak keudéh, hanjeuet. Dengan demikian, dia akan selalu ada di rumah. Ureueng agam pengecut hanjeuet. Payah pajoh angén. Beudôh mita raseuki, jak mangkaho beudôh. Ya, nyan gét bak ureueng agam. Pengecut bak ureueng inong gét, bak ureueng agam hana gét. Ya, nyan geupeugah Saidina Ali. Karena apabila seorang wanita dia ada sifat pengecut, penakut, ia akan selalu untuk merasa takut daripada sesuatu hingga ia tak suka keluar rumah. Ha, tapi meunyoe beuhe that-that, bèk ilèe, meunyoe hana moto, meunyoe hana Honda nyang matic, Honda rayeuk pih jeuet jih. Honda kayu grung, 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 bodok Honda nyang lagèe, ha, karena jih beuhe that-that. Pakèk rok, jisôk Honda nyan kiban di ateueh iduek nyoe. Ha, hom jimè laju jih keudroe. Ya. Karena beuhe that-that, nyan pih jeuet imè. Pakat jak teungoh malam siap. Sidroe teungoh malam pih jeuet. Lam kuburan hana teumakot teungoh malam. Hana gét bak ureueng inong. Bak ureueng agam gét. Nah, kita suami itu bagus apabila ada sifat seperti itu. Ini salah satu sifat dari lapan sifat perempuan yang sunat dalam rangka kita jadikan sebagai isteri. Kalau sifat ini adalah yang terbaik pada perempuan, maka hendaklah sifat berakhlakul karimah. Yang enam sifat tidak baik itu maunya juga kita bisa mendidik kepada anak-anak kita, jangan ada sifat-sifat tersebut. Kemudian, selanjutnya, yang lebih bagus disunatkan secara hukum sah, yang penting dia perempuan. Apakah dia bodoh, apakah dia pandai, apakah dia maksiat, apakah dia itu taat, sah. Tapi sunat, agar pencapaian tujuan perkawinan tercapai, cari isteri yang bagus agamanya. Cari isteri yang bagus ketaatannya. Yang dimaksud dengan bagus agama, anak taat, jujur, dia berakhlak yang mulia, ia tekun beribadah, ia tak suka melakukan perbuatan-perbuatan dosa, itu lebih bagus. Ya. Dan ia mengerti, menyangkut dan takut kepada Allah, dan ia tak berani melakukan maksiat dan juga ingkar kepada Allah. Nyan mita. Kemudian, yang ketiga dari lapan, sunat cari perempuan yang cantik mukanya, yang bagus mukanya, yang ia selalu menarik kalau dilihat. Jangan mencari perempuan yang menurut kita mukanya tidak bagus. Dan ureuëng inong hana saban, nyang lagak muka nyan beda mata kalon, beda lagak. Watée geupeugah nyang lagak, bék lagak bak gob. Sabab kalau orang lain yang memandang ia cantik, nanti tidak akan membuat ketenangan jiwa orang yang kawin. Lihat cantik muka. Keumah pada turi cantik. Meunyoe aneuk meukawen geuyue jak eu muka. Ngieng muka. Ék lalat padub neuk. Watée ikhém na leutông pipit peue hana. Meunyoe galak leutông pipit, mita nyang na leutông pipit. Bék lheueh kawen teuk jak cok, jak tubôk keunoe. Ha. Mita nyang na leutông pipit. Bebas. Jadi, begitu. Cantik itu relatif menurut kita masing-masing. Maka jangan pernah menghina orang lain. Ada seorang ganteng sekali, kawin dia dengan perempuan yang hitam pekat. Hai, kok nyan ka meukawen? Nyan nyang paleng cantik bak jih. Ha. Ijih nyan nyang paleng cantik bak geutanyoe, hana galak di tanyoe putéh deh. Ijih meunyoe kon hitam hampa. Ha, cit lam mata jih cit nyan, meugita-gita nyan. Mungken ijih bak ié cipat galak, mungken bak ikhém. Bak muka cit. Mungken bak ikalon meunyampéng, bak muka cit, bak ipeusidong aneuk mata beuo, atau bak ipeuék siblah, hinan kadang-kadang meunarék, cantik hinan. Jadi cantik kon bak lôn mantong muka. Bak khém hinan, bak khém bak muka. Bak pirot, na pirot keu galak gob, bak muka cit. Nyan ladôm ureuëng bak han ék geupike na, bak ipeugah, "Uma si nyan," bak ipeugah meunan. Nyan bak ipeugah nyan han ék geupike nyan. Teungeut-teungeut jaga sampoe roh geumeukawen. Rupanya bak ipirot nyan cantik bak gobnyan, han ék geupike. Nah. Jadi, itu relatif dah. Ha. Ladôm bak ipike meunoe, igoe na igoe atrét sineuk dua neuk meuleupeh. Nyan bak ipike teukhém bak deuh igoe atrét nyan. Nyang hinan meunarék, maka di situlah meunarék. Maka itulah cantiknya. Jadi jangan bayangkan cantik itu pada muka, bulu, segala macam, enggak. Maka relatif, ada orang yang cantik, tapi kon bak nyoe, meunyoe muka hana deuh ngon jaroe mantong saban mandum. Bak ipeugah boh soh meunoe, saban mandum boh soh. Nah. Ipeugah meunoe, saban mandum aneuk jaroe meunoe. Ada bak patong ipeugah lagée nyoe cit aneuk jaroe. Hana ureuëng, hana nyawa ka? Ipeuleumah aju patong keu balot. Aneuk jaroe lagée nyoe cit. Makanya kon bak peugét meunoe cantik. Ha, kon inoe. Nyoe, watée peugét meunoe, bak muka ié kiban peugét. Ha, hinan. Bak irot nyan. Ha. Jadi bak muka mandum. Jadi cantiknya ada pada muka. Makanya katakan, yang cantik mukanya. Meunyoe meunan, meunyoe cantik muka, hana peureulée eu laén. Lagak jih, lagak. Pat keu lagak bak muka. Ka hana peureulée eu bak putéh. Muka nyang peureulée. Sabab dumpeue-dumpeue meunarék bak muka. Watée jiklik lagak bak muka. Watée jikhém lagak bak muka. Watée peue nan keudroe, jikleb bak muka, lagak bak muka. Ya. Watée cara icôm sesuatu bungong bak idong, hinan lagak bak cara com jih. Ya. Óh lheueh nyan, bak jiboh beudak bacut hinoe bak muka. Bak ipeugét alis bak muka. Ya. Nyang ladôm alis rayeuk geupeugét lé Allah. Beudôh jih, peubuet tinggai ubé, nyang keu ubé noe tinggai. Nyang lagak bak ladôm ureuëng nyang bak ubeut alis nyan. Nyang ladôm lagak bak hana lé alis beulagée siben. Ka keu meunurot jih. Ipinah mandum, icok cét, ipeuduek ateueh ata droe. Ha. Ka jeuet lah, meunyoe nyang hana luntur. Meunyoe luntur, meunyoe roh lam ujeuen bak tajak bak keureuja, peue haba? Ha. Habéh, lam lambu gob itreun. Habéh bu ka jeuet kumis mandum. Kan hana, na nyang model ureuëng lagak jih, beuikrut nyoe. Ha, ipeugét laén keudroe. Lagée buleuen sabét meunan ipeugét. Manyang, ipeutreun keunoe bacut lagée lungkée leumo bayo. Na ureuëng agam nyang keuhinan cantik. Bah, meukawen nyan berarti inan cantik jih. Jadi, mandum-mandum geupeugah, pakon keu jeuet geuyue piléh nyang cantik sunat bak muka, nyan adalah sentral untuk meunarék ureuëng na bak muka. Ya, nyang keujeuet dalam mazhab Syafi'i, muka-muka nyan geukira aurat. Di luwa seumayang. Ya, ureuëng inong muka-muka nyan kira aurat, kana bahaya muka nyan. Ya. Han patéh, aci singoh neupeurati ureuëng inong. Leubeh-leubeh nyang muda bacut. Ya. Ka tuwoe u rumoh dan u nyan tu. Ya. Bék sampoe paké, tapi meunyoe neumé ma neumiet, bék manggaho. Paké trok rumoh tu. Ya, that teublie mata lagée mata udeueng ban eu bunoe pun eu baju. Ka masalah. Ya. Nyang keujeuet geupeugah lé Imam Ghazali, nyang cantik. Makna lam hadis geupeugah Rasulullah, "Tankihul mar'ah limaliha wa jamaliha," cantiknya si perempuan sesuai menurut dalam hukum fikih nyang jeuet kalon muka, untuk menggambarkan bahwa seseorang itu cantik. Menyangkut halôh kulét atau hana, ya. Bahkan na nyang leubeh bak nyan cara dukon kalon, nyang geuyue kalon dua paleuet jaroe zahir batin. Bak khitbah uroe nyan kon sunat sigohlom meukawen, ya, lihat pada mukanya dan lihat pada telapak tangannya, zahir dan batin. Ha, untuk apa lihat di tangan? Untuk cantik? Bukan. Untuk apakah dia halus atau tidak. Ya, halus tangannya atau tidak? Halus kulitnya atau tidak? Nyang keujeuet, wadam adam kaki peuhalôh, meunyoe neu-eu beda. Wadam. Ada duek peuhalôh droe, lakée uju paleuet. Meuri. Kan gasa gara-gara mat cangkôi. Cit meuri kulitnya. Ya, tamat beukulét. Oh, malu ko. Meunyoe wadam teutap meukreueng-kreueng, saban ngon, nah, urat jih teutap gasa. Walaupun siuroe simalam nam goe ipleue ubat inong nyang peunteng halôh jih. Hai bulée-bulée ibeuet. Ha, tanyoe agam keu na bulée, ibeuet jih bulée, ngat bék na bulée, ngat meuri halôh. Tapi teutap han halôh. Lagée pha tutoe cunda jih tanyoe teutap. Sabab tanyoe agam teuka gasa. Jih geubri Allah gasa. Maka bak pakaian na kala. Pakon ureuëng agam sunat bajée dan pakaian siluweue nyang teubai? Karena tanyoe tugaih jeuet bagian jak lét binatang, jak mita raseuki, bloh lam uteuen, meucawék ngon duroe macam-macam. Bék beukah. Di ureuëng inong sunat nyang halus kain, nyang leumbot kain. Nyoe tanyoe gét halôh geubri lé Allah kulét. Jisôk lah li jih, mampu hi. Sayang kulét. Ya. Li nyan padahai ata geusôk lé ureuëng geumeubeuet bagian gubeu-gubeu guda lam uteuen jameun lagée lé. Ya, jadi adak gét nyan, adak keunong urot-urot, keunong nyan hana beukah. Ya, di ureuëng geutanyoe jinoe, galak geubi leumbot lé Allah, meurasa beuhebat dia geujak. Nah, sebenarnya cicin leumbot keu nyan. Jadi hinan eu cantik, nyan nyang keu lhée. Nyan, ban ya. Pilih yang elok mukanya, jadi baik rupanya. Karena dengan muka itu, dengan cantik muka terpelihara daripada ingin kepada perempuan lain. Ya. Jadi meunyoe kon ta-eu lagak, oh, kata ku that-that, karena uroe nyan itanyoe lagak bak jih pat bak ikhém. Atau bak iklik. Atau ka susah that hana galak lé keu jih, ka klik sigoe keuneuk, ngat seunang kulong. Sabab uroe jih teutarek kukah cuba ka klik. Aci ka klik sigoe. Yue klik. Hai tem klik, peugah cara bri tem klik. Ha. Hai peue cara ban ibu meulhèe uroe hai klik. Ha. Bak iklik ka puah nyoe ka jeuet. Alah neupeugah, kon kupeudeuek peue-peue. Kuyue klik han ka tem klik. Ilôn na, watèe susah ku-eu kah peureulèe keuneuk klik. Kana lagak kah bak ka klik. Ha, sabab na ureueng lagak bak iklik peurumoh. Bangkai ka jeuet. Tapi, inoe kan peugöt klik peurumoh kon galak, kon kana lagak bak iklik. Jih lah nyan cit. Ha, cit jih lah nyan. Ha, sabab hana galak ilèe. Jadi, makanya kedudukan lagak ada pada, ya. Yang keempat, sunat kawin perempuan yang murah maharnya. Kon nyang meuhai. Nyang murah jeulamé. Nyang paleng murah jeulamé, itu nyang paleng bagus. Maka dalam hadis Nabi pernah dikatakan, akan mendapat keberkahan. Min barakatil mar'ah, sur'atu tazwijiha, wa sur'atu rahmiha, ai wuladatuha, wa yasirru mahruha. Ya. Termasuk yang mendapat keberkahan pada seorang wanita adalah yang cepat kawin. Ya. Yang kedua, cepat punya keturunan. Ya. Yang ketiga, murah mahar kawinnya. Ya. Jadi, walaupun lagak that aneuk miet geutanyoe, walaupun geutanyoe kaya that-that, bèk meuhai-meuhai that boh keu aneuk teuh. Ha, beumurah leubeh göt. Meunyoe ureueng inong, ureueng inong beubagaih kawin, beubagaih na aneuk miet, óh lheueh nyan beumurah jeulamé, nyan mendapat keberkahan kepada Rasulullah. Meunyoe ureueng agam, hana sunat beubagaih kawin. Hana meuteumé keberkahan ureueng agam bagaih kawin. Tapi kalau laki-laki, kalau mau kawin harus punya modal. Kalau belum ada modal, jangan kawin dulu. Tapi udah 30 tahun, adak 40 pih bèk meukawin-meukawin. Hana beulanja peue meukawin lé. Teuma ilôn kupat, meunyoe meuheuet that-that, jak puasa. Lahu wija. Jadi ban 12 thon galom tamat baru SMP, ka galak keu inong. Nyan jeuet galak, meunyoe galak that eunteuk puasa peugah. Peue galak keu inong? Meuijazah SMA nong pasapat lom. Ha. Tayue beueng puitek lom jeuet. Ha. Tayue peugah broh leumo jeuet. Ha. Sapeue jipeubuet lom. Malém kawin kan gahek tanyoe. Ha. Jadi, ha, cepat untuk keluarga. Jadi, kalau laki-laki, tidak ada sunat cepat kawin. Sehingga, kalau dia nafsunya udah tinggi, belanjanya belum punya, lebih bagus puasa. Ha, puasa saja. Kalau perempuan, ureueng laén deungon biaya, hana péng bèk, hana tamat sikula, peue tamat sikula. Yang penting kana lakoe. Teuma lakoe teuh, peulai perlu sikula umpamanya lé, sikula lakoe. Nyang keujeuet até ilakée tanyoe aneuk miet, bèk bak geutanyoe ureueng chik peutheun. Aneuk dara teuh, kuliah Banda Aceh. Na ureueng galak, ilakée meukawen, peukawen. Man dosa deungon Allah. Ya. Ijih ka ilakée meukawen. Han neubi meukahan teuh, bèk lé. Ka peuleueh kuliah lé sampoe S2. Nyan meunyoe meumukah, Toh tanggong jaweueb. Ya. Imè diagah macam-macam, icom diagah macam-macam. Salah geutanyoe. Ilakée meukawen, hana dimeukawen. Tayue peuleueh sikula ilée. Teuma meunyoe ikheun, ka galak keu agama. Hana, ilôn galak sikula ilée. Peue hana, baroe lagée lintah deuk ku. Meunyoe meunan toh galak kah, ngon peukawen. Teuma ilôn hana kujak sikula, ipeusikula lakoe keuneuk teuk. Meunyoe kayém meukawen jih. Tapi meunyoe ureueng agam, setiap mau kawin, dia udah belanja. Kalau perempuan, kalau sudah ada yang suka, terima dia. Nyan. Min barakatil mar'ah, sur'atu tazwij, wa sur'atu rahmi, ay wuladah, wa sirru mihruha. Keberkahan seorang wanita, ia cepat kawin, cepat punya anak, dan murah maharnya. Ha, silakan itu. Jadi, lagée nyan. Lam saboh hadis laén, "Khairun nisa ahsanuhum wujuha wa arkhasuhum muhuraha." Ha, artinya, sebaik-baik perempuan adalah yang terlebih baik mukanya dan yang terlebih murah isi kawinnya atau maharnya. Nyan, teugét-gét ureueng inong nyang lagak muka, ya, dan nyang murah jeulamé. Muka lagak, jeulamé meuhai kureueng göt. Nah, kiban cit beumurah jeulamé. Makanya, kalau kita mengatakan maharnya sampai dengan 35 manyam, ada seorang kawan saya, dia guru seperti saya, dipesan oleh tuan guru tempat kita belajar, Nyan aneuk agam gata ka peukawen ngon aneuk Teungku Pulan, geukheun. Na sidroe ureueng inong, aneuk Teungku Pulan. Beudôh jak talakée. Gobnyan cit hana beulanja. Ulôn seumeubeuet pat kaya that-that. Sawét na padub bak. Ban trok keudeh. Ban geupeugah jeulamé 30 manyak. Geujak bak lôn, kiban cara meunyoe han kuék keunan. Beutôi han kuék. Takot teumeureuka ku bak Abu. Ai peugah di Abu geuyue peukawen, geuyue jih, geuyue meukawen ngon nyan. Kuék meukarat, kusang. Abéh na sawét nyan ubé tanoh blang pih aku peubloe lé. Le 30 manyak. Jadi lagée hana galak geuh. Teuma kana wasiet aneuk nyan pih jibeuet hinan, geuyue meukawen ngon nyan, abéh buet peuthon-peuthon geuh nyan peujak cit buet. Ya, brat-brat geuh. Tapi ka keuhom, raéh-raéh peubloe bainah-bainah deh. Ya, abéh upeue na. Ureueng-ureueng syik lôn tuan bandum. Ha, itulah beberapa hal, masih ada beberapa hal lagi, termasuk yang banyak keturunan. Yang kelima, sunat untuk kita cari perempuan yang ia lihat pada keluarganya yang banyak keturunan. Dan termasuk yang gadis, karena pernah Rasulullah menegur seorang sahabatnya yang bernama, siapa, ya, Jabir. Ya. Saat itu Jabir sudah menikah dengan seorang perempuan yang janda. Ia menyampaikan kepada Rasul, neukheun di Rasul, "Hal bikran tal'abuha wa tal'abuka?" Mengapa kamu enggak kawin saja dengan yang gadis? Kamu lebih mampu bersenang-senang dengan dia, dan dia bisa bersenang-senang kamu. Di situ ditunjukkan bahwa bukan tidak boleh yang janda. Walaupun Nabi geumeukawen nyang phon dengan Khadijah, itu lain cerita. Tapi sunat, kata Nabi, cari yang bikir, yang masih gadis, jangan yang janda. Kemudian, yang ketujuh, sunat pilih perempuan yang mempunyai bangsa atau keturunan yang baik, karena itu adalah tempat untuk kamu titipkan daripada nutfah kamu, sehingga itu akan kuat bila pada tanah yang kuat. Dan yang terakhir, kedelapan, sunat pilih perempuan yang bukan kerabat dekat. Meukawen ngon syedara toe gét, jeuet, tapi kurang bagus. Yang lebih baik cari yang hubungan kerabat agak jauh dengan dia. Dan itu ada faedah yang lain. Ka watée Isya dan nilai yang lapan nanti akan kita sambung dengan masalah yang lain, insya Allah. Kemudian, sampai di sini, tidak sempat kita ada dialog karena waktu Isya sudah masuk. Dan saya padahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.